orale. Donc on passe de l'oralité à l'écrit, c'est tout un processus. Karima, elle va en parler. Après, M. Jafar, il va parler de l'expérience de Inès, parce que Inès a passé à l'action. Donc, de la parlotte à l'action. Et c'est génial, et félicitations à Moussa et toute l'équipe de l'école Inès. Et on vous invite à inscrire vos enfants pour ce faire. Donc, Karima, elle a 20 minutes, son intervention, maximum 20 minutes. Moussa Jafar, il va parler un peu de l'expérience. Après, on va vous donner du temps pour intervenir, poser des questions. Et s'il y a des éléments qui vous échappent ou que vous n'avez pas compris, c'est légitime aussi de poser la question ou la reposer. Et aussi, si vous avez des questions, des questionnements, n'hésitez pas. À ma taf, et le micro, et Karima Ouzad, et merci d'avoir accepté. Elle s'est absentée aujourd'hui du musée pour nous. Merci. Je ne suis pas très habituée. S'il vous plaît, ça ne vous dérange pas de ne pas parler, s'il vous plaît, parce que c'est une conférence. Merci. J'espère que là, vous allez mieux m'entendre. Est-ce que c'est bon? Donc, je remercie Jamila pour son invitation et je remercie toutes les personnes qui sont présentes ici de s'être dérangées afin de nous entendre parler de cette thématique. تنمية جميلة تنمية في بسان وكنا نستند مسلاي لكن جميلة غافين يزن ثمازيغت الدراما يتمسلاي غافو عدي نسنا غافو دل ينس بكسلايت كيماويت غافية بويا داس ندوفان ما في دينا ماشي دام جميلة مسلاينس أو دينا صحكة شكرا لن تتصل تهاو سيمينار كسان لن تتصل تهاو سيمينار بلا ماشا أي نيسي بالدراول بين فغيرة الدنيا خطر يلزم أول مزيان. Donc je ne sais pas si tout le monde arrive un petit peu à comprendre ce que je dis. Ce que je disais, c'est que beaucoup de choses que j'avais envie de dire ont changé avec l'introduction de Jamila parce qu'elle a mis le doigt sur quand même des éléments qui sont très très importants. 20 minutes n'étant pas suffisant pour faire le tour de la question, on va peut-être essayer d'articuler l'intervention sur quelques points essentiels qui vont nous permettre peut-être de comprendre, mais aussi d'intégrer dans nos vies quotidiennes ce processus de passage de l'oralité à l'écrit pour la langue amazigh. Dire que l'amazigh est une langue orale, nous la définissons comme étant orale, sauf qu'on oublie un élément historique très important dans le monde des langues en général, puisque c'est une langue qui va connaître ce processus, qui va se créer son propre alphabet, chose que dans l'humanité très peu de sociétés ont connue, et qui en plus de ça va le conserver. Elle va le conserver. Les Touaregs sont évidemment ceux qui vont réussir vraiment à partir de Tufina à sauvegarder ce patrimoine-là, ils vont le conserver face. Donc, mon intervention, je voulais la commencer avec le mot amazigh. Vous êtes, je suis certaine que n'importe quel d'entre vous qui dirait la fameuse phrase mythe d'Amazigh est tout à fait conscient et vraiment extrêmement conscient d'affirmer son identité en 3 dimensions. Quand on dit Amazigh, et ça c'est un fait unique, on est en train de parler du fait qu'on est amazighophone, qu'on parle amazigh, qu'on appartient à une étendue géographique, qu'on est nord-africain, mais qu'on est aussi homme libre. Ça fait de ce mot un mot qui est vraiment très difficile à définir. Alors imaginez quand on parle de son passage à l'écrit. C'est vraiment quelque chose d'assez complexe et j'aimerais insister donc sur la première dimension de ce mot qui est parler amazigh. Et on commencera grâce à Jamila par un questionnement plus simple. Est-ce que réellement nous parlons encore aujourd'hui amazigh? Est-ce que la majorité d'entre nous peuvent affirmer que l'usage quotidien qu'ils ont, l'échange qu'ils ont avec leurs amis, avec leurs enfants, est réellement cette langue-là. Et ça va me permettre un petit peu de rebondir pour définir c'est quoi exactement une société orale. En fait, le passage à l'écrit n'est pas un moyen de dire que l'oralité est un défaut dans les langues. C'est tout simplement un moyen de pallier au manquement que finit par avoir cette oralité. L'oralité est en réalité un moyen de transmission de savoir, tout comme l'écriture. Et la société amazigh en est un exemple vivant. C'est une tradition, c'est un moyen de transmission qui renforce la solidarité
très mécanique, c'est aussi un moyen de transmission qui renforce la cohésion sociale. De cette cohésion sociale vont naître des chaînes de transmission de savoir qui sont vraiment connues dans le pourtour méditerranéen, pas seulement en Afrique du Nord, qui sont appelés les ayeds. Ce sont des poètes qui déclament, qui sont des socles de réception de ce savoir universel de leur peuple et qui sont chargés de le transmettre. Ça va nous donner des chaînes de transmission de savoir qui sont constituées par des itinérants, ce sont des poètes, qui n'ont pas d'attache réelle au sol, mais qui sont à la charge de leur société. Je pense que tout le monde connaît l'un des noms les plus éminents de cette manière de transmission qui appartient au monde amazigh, c'est Mouloud Maamri. Il va lui-même se définir comme étant un chaînon de cette transmission qui a manqué, si on veut, selon lui, mais pas selon nous, à son devoir de transmission de ce savoir. Pourquoi, nous dit-il? Parce qu'il a été boire à d'autres sources. Parce que dans sa jeunesse, au lieu de tenir le rôle d'Ayed, donc de recevoir ce que ses parents, son père, son oncle avaient à lui transmettre, il va aller à l'école occidentale. Et là, on va mettre le doigt sur justement la raison de l'éclatement de ce modèle de société qui avait permis la conservation de notre savoir, puisque le village va être aussi le lieu de cette conservation et les femmes, Jamila l'a si bien dit, vont être aussi un canal de cette transmission puisqu'elles étaient interdites à l'acculturation. Elles étaient essentiellement gardées au sein de la tribu, au sein du village. Et le village, malgré toute l'hospitalité du monde amazigh, on le sait parfaitement, est un lieu interdit à l'intrusion étrangère. On accepte un étranger, on est hospitalier avec lui, mais on n'admet absolument pas qu'il altère la société ou qu'il altère le savoir ou notre manière de vivre. Et justement, comme je vous disais, Mouloud Maamri, en disant j'ai bu aux sources occidentales, nous montre un petit peu qu'est-ce qui cause l'éclatement de cette société. C'est d'abord les écoles qui vont être construites, donc on assiste à une intrusion étrangère mais qui n'a pas de forme physique. Ce ne sont pas des personnes qui viennent nous déranger, c'est une forme de savoir. Et notre société, la Zerf, le Qanoun, le Kabyle, le Berbère, n'était pas préparé à cette sorte d'intrusion. On n'avait pas de mécanisme qui nous dise on rejette le fait étranger s'il n'est pas personnifié dans des êtres humains. غرباز فم مزيور وسلبل ونتوتاي دابا يكون ما دام يسكر يخدم غدا يوم صباح ويزيد غادي يكون وسائل غرباز الناس. Je vais lire deux extraits de ce livre. C'est une pièce de théâtre qui a été jouée à la Place des Arts de Montréal. Et j'attirai dans ce monde viril, gratifié d'une fente entre mes jambes de poupées en chair, gâchant la répaille de mes dieux, de mes saints, de mes diables, de mes prophètes. Tel un poil d'une bête décharnée tombée dans la marmite, j'ai gâté le bouillon des coutumes ancestrales. Comme une pelure d'un oignon avarié, on m'a jeté d'emblée au rebut. Car j'étais la malédiction de s'entrouer, la faille de la conscience collective, l'écharde sous l'angle du père, l'épine crevant le talon de la mère. Et je pleurais, pendant que leurs yeux injectés de sang, refusant de m'admirer, tentèrent de quitter leur orbite. Et je pleurais, lorsque leurs têtes en forme de tournesol cherchèrent une consolation au soleil. Et je sanglotais à chaque fois qu'ils balbutièrent des mots incantatoires et des versets sataniques. Et pour cause, hommes de mes entrailles, leurs convives ne mangeraient pas le couscous aux fruits secs qu'on a préparé en leur honneur. Et les percussionnistes ne brutaliseraient pas leurs tambours. Et les derviches n'exécuteraient pas leurs transes. Et moi, la figurine en chair humaine, chétive, les paupières encore collées, les poings crispés, les lèvres agglutinées. Je n'avais pas le droit au henné, au you-you et à la délectation des mamelles. Si j'étais un garçon, ils auraient lancé des coups de feu, ils auraient ri aux éclats, bu du lait caillé et englouti un panier de battre. Si j'étais un garçon, ils auraient convié les défunts
fin au festin et les anges bals. Si j'étais un garçon, les vieilles auraient posé un baiser chaud sur mon front et un autre sur mon pendentif. Si j'étais un garçon, les femmes m'auraient dorloté, bercé, et les vaches m'auraient tendu leurs pieds. Les garçons naissent innocents et les filles coupables. Dans ce bout du monde, la logique marche à l'envers dans les traitements des bêtes que nous sommes. Dans ce bout du monde, vu par les crimes d'honneur. Et moi, j'arrive dans ce monde comme un accident brutal. Et je heurtais de tout mon blasphème les pesants. Et l'autre tableau, c'est un hommage à la mer, notamment. تسجل ها؟ شما جار خجيلة علاش؟ جار خجيلة شميني شو لا ربا كاع ور سمي لا هبالي Alors, préparez-vous. ورقز مسجل Célibataire. شمينيا يوسي في قاعد يهجيان في مليليث بوساقيان تيماثين تجميل تيماثين تمازيغ لدغات سكاض ساقيان هذا غديني ضا شو تخدمه تيمات تستاهل اكثر بونش تاكيا تيمات يد كلش تيمات يد الساس بخام تيمات يجمعنا الراويس تيمات يقعدنا فراويس نرايس تجميلت بلا المزيانه يعني تجميل تاكينا راه تيمات بلا المزيانه هاديني على القديشه كي تخدم خمضان ديفيلي تيمي زكان تقضي على القبايل المزيان ام كي مدوسات كثير انا تخدم ضيا كينيا ديجا كينيا سيماني وحمله مليح تاع ندورة القبايل حمله تو سكي بربر دونك امام دينيغ يما تخقات اطس تخدمي اطس تخاضي اطس تخنديار ايمي ولا ساعي اطس تخنديار ناس هذو انا انكوراج ولا ساكين ساعه ذاكي باش حملت لا توني لا توني بربر كابيل اتلست انا اقارونس ديكينيا دايني تخدم ذا الساقيه منين ثاني ميرتي متمقراتها في الشغل كاينه ما في القديشين سماح جيله منين نسو في السم غير تمليليت بوساقيه اثاثو سيض دوله ثمينيت كض فوذ في تمليليت تجميلتي في مثين في مزيغين سماثان في قبيليين لدغا شو ذا مكاني متفضل الساقيه باش كنا تسبقنا ذا القديشين
ديجا دينيغ ثم غير جلسنا كوثي مثين في قبيليين عندما لان من كنا ساقو ساغ دعونا جميلة دي اورغانيزين ليفينمون ياكي سي نعطيكم الصحة نخمن في ثيمات بون نخدم نقدش نعاوند نفكر دافوس وبليجي بلا مزياتنا نشترو في السي لامون دار دي شوزين زمارة نخدم سورتو ذاكي انا باش هكا نسلم ذا غنشتاقي خدمه هكا كي يلي في غادكار هاتنام هاتايلي ذاكي هاتنام ولاد انت تهضر تقبايلي تسكير كل زيفينمون ياكي ولا انت تستقن دور القبايل هاتزوخياس ماني سكنوا انت تقبايلي فكس صور شارع ديالي هذا تقبايلي اسمي ليا افكار تمازيغ داكي ديال غرباز الاناث ليليا تحمرض كل السبت تتصل اش كتقرض الاناث اش كتقرض لي كل الاناث اش كنت شفت يوان سين 3 4 5 6 7 8 9 10 تنميرتي ما حدا حنا بالله تنميرتي صحيت صحيت زلف لا كيما كنيني انتو في الصيف كيغاف تمليلي في ديلانا الساقين المند تجميل تيماثين في مزيغين لدغان تقبايليين سوماثا اشو اذا واليك على غديني ذا الساقين ام هرمي دوسي دو داك الشيء نهار ذاكي كي نساعد باسكو بوا تمطوزيو دونك ما كني دني لا مامون n'a pas de place ولا شوينا كي بو ولا شوينك زعما سير الخير يما سي امبوسيبل تخدم توت تا في tu peux pas ديجا لي نف تساوى كورني تبغي تاع بوطيس ديجا سي نورم دونك ولا شوينك زعما دير الخير يما سنا بس نو سي امبوسيبل ولا تمطوتيك نعرفها قالتيك داغني وانت سوازاليس سي سور قارناك نكون ذي القبايل يسفران ونجاران الهضور ونجاران اول سنه كاين تمطوط ساك جديد بوخام اتسيتيرا مي او نيفو دي دروا اون اي دون اون سوسيتي دو ماتشو فاهمه دونك دائما داري انا منا مي انا كيخر تمطوطي حرز ولا ثايوكي كارزل الور يعني غيناك معطوبه ديال كفوس معطوب الوناس في لاسافور بيو انك ما فيك كيما كمطون يا حبيب خدم ناقب دونك كاسك جو بو دير دو بلوس لا ولا لي ازول فلاك كما كنيني انسو في سيك غار تمليلي تبوساكين تجميل تيمات ثمازيغ لا دغا تقبايليت سوماتا ثم زورتي استقسينو ام كرمي دو صدر داكي غار تمليلي تاكير تيني انا نغارس اواليك غفاياكي ازول فلاون اساكي نوساد كنا نخدم لاسوسياسيون دو فيلاجنا ذاكي جوست اكوتي انواع الفيلاج تيزيفي ايت محمود بن دواله اش مدنو فاتي مليلي ثاقي الناس قيمه نزار ذا شو قلان اشاون دينيغ ثايمات انت ثيذ الصح فلا سيث بن الدوني كومون صافي ثيم يما فوالا صافي ثيم مليلي ثاقي ذينيهان ذينيغ يعجبن ان شاء الله هذه تثيا دار زدت ان شاء الله مثلا تولي من كينيا تمازيغ تقبلي تتزايري والمن وداتي توالينا برا بداتر جو بورت فوا تسرع الفلا مانا ربوليت بلي قامت كفاية ماشي تماصريد وهذه الدنيا سمحتي مرا تتزايري تمازيغ تماصريد وراوي قاعد تقبلي للدور على اللور ازول فلام مديني غاثن تخمض السكسي شتينا في مليلي بوساكي تجميل تيمات تمازيغ سلا دغا تقبالين سماثا تيماتين تقبالين سماثا ام كان متسليض استمليلي ثاقيه غدينا ثم زوارو تسميم شويه الا كان يعطيكم الصحه دليله ماطو دي لي ساميس ماطب الوناس فرحه ودي لي ساميس ماطب الوناس فلاس يعفور بين درجاز الكواوال نزمر غادي مكني الذي تدرتيس يفكي غفوضهم قران ينايد تمازيغتينم اسفراينم حوجني وكنا دوالين تفاس ان شاء الله هذه اللي راك نقارن في الدوكلايه كي تزريق
تجي وستم داكلتي تسوليت زرايب باللي خدمه غير سفرا سوليت نايد ما هو يا ما تتكير نغاس سول زديق يصفان هاد فكا غفوذ اي ذوكلا ياكي ايوا كني هاد السيوضاغ اولي يا القبايلي يا التقبايليت اني ذا مثلا امينه شحال سكوسنا كني يدوسي دار مورثن كندا غوري 10 سنين ياكي سمي دوسي مورثن كندا اسفرا ياكي مره هادي سفرا خدمه ديال الجزائر سي سفرا ياكي بويغ ارزم زوارو نسي محو محمد دي 1992 لان 120 بويت 120 مديازن كانت 3 تولاوين جراستني كينيا الوغ جافي لونور C'était un festival de poésie. Oui, tout ça y est de maintenant. La تراجع أسقي جرا دمليلة أكيد لا يبدأ يفهمن وإذا يفكنا زال إي وين لا خدمة وسمارة خدمة كنقارن أتهدوغ ديال الخطر لمولاني وفلسني عفو ربي ديتو درت نسن فكانية فوضى مقران الو موثن اسن السود على فوضى الرحمة ما خدمة شي طاكين تكتافت اتلي افروح نسن تنمير تنوالي كل وير ميرسي بوكو تنمير